Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Бизни миллетни арасында малчылыкъгъа бурундан бери уллу эс бёлюнеди. Чертип айтсакъ, атчылыкъ бусагъатда да къарачай халкъда кесине кенг орун айыргъанды. Шимал Кавказ къачан да атчылыкъны арасы болгъан десек да, уллу джангыллыкъ тюлбюз. Къарачай тукъумлу атланы къуралыуу Минги тауну этеклеринде 14-чю, 15-чи ёмюрледе башланнганды. Бай тау джайлыкълада, Кума, Къобан, Зеленчук, Лаба сууланы тёгереклеринде эртдеден бери айнып келеди малчылыкъ бла атчылыкъ. Къарачай тукъумлу атла биринчи 17 ёмюрде тыш джолоучуланы, алимлени джазгъанларында тюбеп башлайды. 19-чу ёмюрде уа къарачай ат Кавказны тышына да белгили болады. 1828-чи джыл венгер джолоучу, алим Жан-Шарль де Бесс Кавказны суратлагъан сагъатда былай джазгъанды: «Къарачайлыла ариу атланы къурайдыла. Аланы арасында къауумуна Европада 2000 франк берлик эдиле», — деп. Дагъыда былай джазады: «Мен аладан башха ат кёрмегенме, тау ауушлада, къаялада дженгил джюрюшлери болгъан». Аллай иги сёзле кёп адамны айтханларында тюбейдиле, барын да айтып къолумдан келлик болмаз эшта. Къошун туякъ, къош къулакъ атларыбызны Къарачайны тышында бек сюйгендиле, артыкъ да бек Къобан эмда терк къазакъ аскер бёлеклеге кёп алгъандыла. Аланы тикли, ташлы джерледе арый тала билмегенлери кёплени сейирсиндиргенди. Бюгюн-бюгече да алайды. Къарачай ат болмаса, джерни башында Европаны эм мийик къаясы Минги тауну эки башына да миннген ат болмагъанды, боллукъ да болмаз. 20-чы джыллада граждан къазауатдан сора Шимал Кавказда атчылыкъ джангыдан айнып башлайды. 1927-чи джыл къарачай тукъумлу атланы асыулугъун, тазалыгъын сакълар ючюн кърал ат завод къуралады. Бюгюнлюкде, хар биригиз билгенден, ол Гитче Къарачай районда ат заводду. 30-чу джыллада ол Сталинни атын джюрютгенди. Ол джыллада атчылыкъ айнып башлагъанлыкъгъа, 1943-чю джыл миллетибизни зор бла Орта Азия бла Къазахстаннга кёчюрдюле. Къарачай атланы да алып, къабарты атлагъа къошдула. Кърал плем китапдыгъа да, экинчи, ючюнчю, тёртюнчю томуна да аллай ат бла салгъандыла. Аны аты-чуу айтылмазча этерге кюрешдиле. Алай болса да, тюзлю хорлап, миллетибиз туугъан джуртларына къайтып келдиле. Алай а къарачай атны эрлай энчилеялмадыла. Кёп кюрешип, 80-чи джыллада къарачай атны ызыбызгъа сыйырдыкъ. Бюгюнлюкде къарачай атланы бизни республика бла къалмай, башха джерледе да иги таныйдыла. Къарачай ат биринчи Москвада, ВДНХ-да кёрмючге да къошулгъанындан белгили атчыбыз Орусланы Къылыч былай хапар айтады. Атчылыкъ бла Азияда кюрешип башлагъан эм. 12, 13, 14 джылда эмилик юйретип башлагъан эм мен анда. Кетер джылларыбызгъа дери бир къара тору ат чыкъгъан, кесим юйретип миннген эм да. Хар ким сейиргендей, ипподромгъа элтип чапдырмагъан эм мен аны. Алайда ол малчылыкъда айланнганланы атларыны ичинде анга джетген бири джокъ эди. Орусча айтыргъа, авторитетим ол кюнден башланнганды. Андан кёчюп келебиз да, Джёгетей аягъында Заготскот деп бар эди, алайда малчы болама, бир 3 джылны малчы болуп ишлейме алайда. Алайда да атла бла кюрешип, эмилиги болгъан: «Эй, марджа, бир минсенг а», — деп, неда бир ат сайлагъан бир къарасанг а деп, алай джюрюучен элле. 67-чи джыл окъууну да бошап, аскерден да къутулуп, ма былайда Племживобъединение деп организация бар эди. Алайда зоотехник болуп ишлеп башлайма. 67-чи джыл. Алайда 2-3 джылны ишлегенден сора бир джолда немеге, Москвагъа командировкагъа келип тургъанлайыма, краевой объединениени тамадасына тюбеп къалама да, ол меннге путёвка береди, совещание коневодов деп. Ары бир бар, мени заманым джокъду, дейди да. А ол заманда Первый Кавказский аукцион деп, Терский конный заводда международный аукцион болгъан эди. Совещанияда тынгылайма, сора къол кётюреме да, колхоз, совхоз фермаладан атны сагъыргъа боллукъмуду ол аукционнга деп сорама. Да нек болмайды, къагъытлары джарашып эсе, дейди. Андан къайтып келеме да, колхоз имени Красных партизан деп бар эди. Аны председатели Бударин Николай Иванович, анга айтама. Ол сагъатда аны былай иги фермасы бар эди. Кел, былай-былай, къагъытларымы да къарайыкъ, джарашдырайыкъ да, аукционнга сал, дейме да. «Ты что, меня хочешь опозорить?» — дейди. Я говорю: «Нет, Николай Иванович, я опозорить тебя не хочу, наоборот. Если даже не продашь, будешь участником международного аукциона. А если продашь, будет у тебя валюта», — дейме да. «Ну хорошо», телефонда сёлешген эдик. «Ну хорошо, приезжай, сам отбирай», — дейди да. Барама, алайда Мамаев Манаф эди коневоду, иги хапары болгъан джаш. Экибиз да къарайбыз да, 10 аджирчикни салабыз. Сегизин Онусун хазырлаялмалла, юретип бошаялмай, эмиликлей элле. Сегизин джарашдыралла да, сегизин элтелле, сегизин да сатып иелле. Сатылалла да, сегизи да, сора андан сора ол руководительлени, председатель колхозла, къайдам, директор совхозланы интереслери болад. Бударин сегиз ат тыш къралгъа сатханды дегенни айтып. Сора тимирязевкачыла бла сёлешип, ала бла таныш эм. Кафедра коневодства, уллу Советский Союзда къуру Тимирязевкада бар эди кафедра коневодства. Артда Алматада да ачдыла. Къайда эсе дагъыда бир да ачхан элле ансы. Ала бла шох эм да, ала бла сёлешеме да. Келигиз, бир монитировка этейик, дейме да. Ким огъай, дейди, чакъырыгъыз, дейди да. Сора биягъы Николай Ивановичге айтама, былай-былай, а ол кеси Тимирязевканы бошагъанды. Былай-былай, бир къагъыт джаз да чакъыр, дейме да, чакъырад. Ишден бош заманларымда алагъа айланып, бу сагъатда коневодствогъа мен уллу отношением джокъ эди. Ол хазырны сатаргъа болмаса, монитировка баш этерге. Ол атланы сюйгенликден, кесиме бош заманларыма. Ала бла Къызыл партизанныкъын монитировка этебиз, Къарданикникин этебиз, Зеленчук да бар эди, аныкъын этебиз. Мен заманым болмайды да, ала кеслери барып, Терезе совхознукъун этелле. Алай эте турабыз да, сора мен немеге кёчюп кетеме, Невинкагъа ишге, ары кёчюрелле да мени, замначальника межрайонного объединения. Кочубеевский, Курсавский, Шпаковский районнга, юч районнга бир объединение бар эди Невинномысский шахарда. Ары зам болуп кетеме. Сора 80-чы джыл январда Ставропольда Юсуп Асланбекович Айсандыровгъа, джандетли болсун, анга тюбеп къалама. Ол да Къарачайны былай керти сюйген адам эди. Миллетни сюйген, миллети ючюн кюрешген. Ол хапар айтад меннге. Аллахха шукур, къарачай къойланы ётдюрдюк ЦСУГ-дан, порода барды деп. Атланы унамалла. Бери крайгъа келдим да, былайдагъы да унамады. Начальник ЦСУ дейди да, хапар айтад манга. Экибиз да отчёт бла барып тура тюбейбиз да анда. Сора бир 2-3 ай кетгенден сора Чотчаев Рашид, джандетли болсун, ол да кетгенди. Ол звонить этеди манга. Бизиков Иван Ильич излейди сени, дейди да. А ол Бизиков начальник сельхозуправления эди ол заманда. Неге излейди дейме да, билмейме, дейди. Бир тап деген талай айтханды, билмейме, дейди да. Келеме, келип тюбесем, кесине киреме да. Былай-былай, отдел коневодства къурайбыз былайда. Есть постановление обкома, исполкома развитие мясного коневодства. Энди ол себепли край бизге единицала бергенди, юч единица. Сен анга тамада, зоотехник бол да кел бери, дейди да. Не аны эт, не муну эт деп, орусла айтханлай, условия салмагъанлай, хо деп къояма. Сора чыгъып кетеме да, Рашид айта эди артда, уллу сейирсиндиле хар ким, дейди. Ол должностну къоюп къалай келеди бу бери деп. Бизиков кесинден башлап, дейди. Сейирсинди, дейди. Воробьёва деп бар эди, Раиса Павловна деп. Ол Черкесскийде госконюшня болгъанды бир заманлада. Анда старший зоотехник по коневодству болуп ишлеп тургъанды Раиса Павловна. Артда мен таныгъан сагъатда ол племстанцияда ишлей эди, ну, коневодство бла кюрешмей эди, ол сагъат коневодствону киши джукъгъа да санамай эди. Колхозда аджирни списать этген тынч эди, къычырыучуну списать этгенден эсе. Алай болгъан эди чот ол заманлада. Аны ючюн сейирсинелле. Иван Ильич Раиса Павловнагъа айтады, былай-былай, коневодствону ал къолгъа, дейди да. Мен къарт болгъанма, мен бардыраллыкъ тюлме, Урусовгъа предлагать эт, дейди, ол тиширыу, оказывается, анга. Да ол келирге унамаз андан, дейди. Атланы бек сюеди, келликди деп айтды, дейди. Артда Раиса Павловна кеси айтхан эди манга, былай-былай деп. Келеме да, андан башлайма. Энди мясной деп постановление, бюгюнча эсимдеди, 111-й номер постановление бар эди, облисполкома и обкома партии о развитии мясного коневодства деп. Тышындан дончакланы келтирип, будённовскийлени келтирип, къатышдыра тура элле. Сора племобъединенияда да Айсандыров ишлейди, ол сатыу-алыуну бардыргъан тамадасы да Боташланы Ибрагим эди. Анга да айтама, къоюгъуз, келтирмегиз, бир сылтау этигиз да созугъуз, келтирмегиз дегенни айтама алагъа, къатышдырмагъыз. Не анга, не анга айтмайма. Кесим джашыртын, джауубуз кёп болгъанын билеме, хапарым барды. 63-чю джыл уллу комиссия къурап, Ёзденлени Борис Джамашевич деп, Малый Карачайны биринчи секретары бар эди. Аны немеси бла Москвадан комиссия чакъырып, айланып, къарачай породаны восстановить этерге деп кюрешгендиле. Ол сагъатда мен аскерде эм, артда къайсы эсе да айтхан эди, хапарлы эм. Комиссияны тамадасы Красников деп болгъанды. Тимирязевкада кафедра коневодствону тамадасы. Ол анда Москвада учёный советде доклад этеди. А 64-чю джыл госплемкниганы чыгъаралла да, джангыз бир атны къарачай деп джазмайды. Анда ол Красников. Андан да ол «Карачаевский тип кабардинской породы лошадей» деп вступительный текстинде да алай джазып къояды. Ну, ким къатышхан эсе да къатышханды, алайда Красников сёзюне ие болмайды. Къарачай порода китапха тюшмей къалады. Ол затны да билеме да, сора аны бир адамгъа айтмайма. Иннетим бар кесими, мясной джылкъы болса болур, болмаса къалыр. Къарачай джылкъыны, Аллах айтса деп. Аллында мен да письмола джазып, Бизиковгъа къол салдырып, Москвагъа барама. Сора анда гостиницада эсиме келеди. Иманнга дери да джазып тургъанды, Борис Джамашевич джазгъанды. Токъланы Магомед Сарбиевич деп болгъанды, начальник управления. Ол заманлада ол болмаса, сельхозуправленияда къарачайлы болмагъанды. Ол джазгъанды, аны да биле эдим, эшитген эдим. Алагъа тынгыламагъанма, мангамы тынгыларыкъла дейме да, эртден бла письмоланы адреслери бла бармайма да, кафедра коневодствогъа барып, Парфёновгъа тюбейме да, ма былай, ма былай, ма былай деп хапар айтама. Ма быллай иннетим барды, болушамыса дейме да, болушама дейди. Вот аны бла ишлеп башлайбыз. Кишиге да айтмайын, ала келип, юч-тёрт адам болуп келе эди, Парфёнов нёгерлери бла айланып, хар колхозгъа, хар совхозгъа монитировкала этип, краевой управлениягъа къагъытланы алып барып, биринчи Терезе совхозну племферма этебиз, къарачай къума. Бизникиле утверждать этерге эркинликлери джокъ эди, краевой управление эте эди. Биринчи аны этебиз. Экинчи, ол сагъатда племфермала деп официально Къызыл Партизанныкъы бар эди. Зеленчук, Къарданик, юч ферма бар эди. Ол ючюсюн джангыдан этип, джангыдан къагъытларын тюзетип, ючюсюн да къарачай къума деп айтдыртабыз. Андан Джёгетей совхозда этебиз. 80-чи джылда январда джангы племферма къурап, Кабардинский, аны да джангыдан, къагъытларын джангыдан тюзетип, аны да ауушдуртама. Андан Красный Востокну, алай этип, бир 14 племферма къурайбыз. 17 хазырлап тура эдик ючюсюн, успеть этмедик, орусла айтханлай. 90-чы джылла келдиле да, бары да оюлдула, билесе ол хапарны. Ма алай бла башлагъан эк. Мында племфермала деп крайда этдиргенликге Москвада унамайла. Унамайла, бири алай деп, бири былай деп, сылтаула этип, созуп, иннетим алай болады. Бир адамны къошуп, не бир адамгъа сом берип сатып алмазгъа, не бир уллу власти болгъан адамны къошуп тил этдирмезге. Кесибиз этип барын да, кеслери кёзлери бла кёрюп, хар ким ийнанырча дегенни айтып, аллай иннетибиз бар эди, аны бла созулуп кетеди иш. Биз алай эте тургъанлай, мында областной выставка этебиз дейле да, отпускда эм. Чакъыралла, хахай, дейле да. Мен чыкъгъанымда эшикге атла келип тура элле. Бары да Кабардинский деп къагъытлары. Къызыл Партизанныкъына айтама, Мамаевге, къагъытларын джангыдан джазып кел, къарачай деп джазып кел дейме да. Тамадам не айтыр, тамаданга мен сёлеширме, джаз дегенни айтама. Эл барад да, джазад да келед. Уллу дауур сюйюр болуп, Къарданикникин, аны чемпион этерме деп тура эм. Мен сен айтханны этдим, энди муну чемпион эт деп да, сора уступкагъа барып унамадым да, чемпион да этмедим. Ну, къарачай деп джаздырдым. Аны юсюнде тас болуп кетди, артда исправныйде, Стригин деп бар эди. Ол болушхан эди, ол ангылагъан эди. Этигиз айтханын деп, анда унамай тургъанлагъа, этигиз айтханын деп, алай айтып, ол этдиртген эди. Исправныйде да этген эк племферма, Морхда этген эк племферма, Приградныйда этген эк племферма, Лабада этген эк племферма, къарачай къума деп. Айтама да, бир 14 къурагъан эк. Сора алайда Темиров, второй секретарь эди ол заманда. Джокъду аллай къума, дейди да. Алайда айтышабыз, айтышабыз да, эки джылны да бир-бири ызындан тынгыламай, тынгыламай, мен айтханыма кетип къала эди. Сора ючюнчю джыл биринчи секретарь Инжиевский, Хубий улу, ючюсю да бирден келелле да. А Инжиевский зоотехник эди по образованию, кандидат сельскохозяйственных наук. Ол бирлерин аны да эсгеририк болмаз элле, алай сора билге, былай сорад. «Скажи, пожалуйста, речь идёт о карачаевской лошади или о карачаевской породе?» — дейди. «Только о породе», — дейме. Ол тёзмейди да, ол кюнде Темир улу. «Джокъду», — дейди. Сора «джокъду» дегенде, мен да немеге кетеме да, алайда айтама, ма былай, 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 былай дегенни айтама да. Сора Инжиевскийге айтама: «Алексей Алексеевич, я в понедельник принесу вам документы, подтверждающие мои слова», — дейме да. Былай ол адам, билмейме, ишлеп бер десем, ишлерик болур деп кёлюме алай келип, сагъатда алай иги кёрюп къалгъан эди ол Инжиевский мени. Алай болабыз. Ол выставкадан сора Нальчикде совещание болад. Февраль айда, 87-чи джыл, совещание болад Юга России деп. Ма бу верховой коневодство бу джанындады. Ростовдан Дагъыстаннга дери. Ары Россияда ол джегилген джортуул атла, рысакла дейле да, алагъа аллайлалла. Неда тяжеловозла. А минилген атла, верховойла, ма бу югдалла. Вот Ростовдан башлаб Дагъыстаннга дери джыйылыб, Нальчикде совещание болады. Докладчикле Главное управление коневодства РСФСР, Чернышов деб бар эди. Ол бардыра эди. НИИ коневодства, андан бар элле тёрт-беш адам, бары да докторла, профессорла. И кафедра коневодства Тимирязевской академиядан Парфёнов бар эди. Докладчик, докладчикден сора ол учёныйле содокладчики, и с места выступающий биринчи мен эм. Сора мени аллымда содокладчик НИИ коневодстводан Киборг деб бир тиширыу. Ол сёлешеди да, характеристика бере келеди да породлагъа, Северный Кавказны породаларына. Бизникин айтмайды. Сора мен да ол сёлеширге хазырланыб тургъаным, тюрлендиреме да, ол сагъатда пиар деген сёзню не болгъанын да билмей эдик. Породаны пропиарить этеме мен алайда. Ол тиширыугъа учама. Хапарынг болмагъанлай, учёныйме деб, институтдан келиб, былайда, быллай породаны атын сагъынмайын сен, алай-былай дейме да. Чибин учса, эшитилир эди ол залда. Алай шум болады. Сёлешеме да, кетеме. Бир адам огъай деб айтмайды. Но тиширыу разы болмады, харип. Артда кечгинлик да тилеген эм, алай этмесем болмай эди дегенин айтыб. Алай этебиз да, тиширыуну тамадасы Перин деб бар эди. Ауушханды, харип, бир иги адам. Экинчи кюнюнде аны подчинённый алай сёлешгениме, ол да онгсунмайды. Онгсунмайды да, бош этдинг, алай джокъду аллай порода дейди меннге. Сора ол немемден таймайым дейме да, мен да, джокъду деб сёлеше эсенг, сен необразованный учёный дейме анга да. Аны бла да чотубуз алай болады. Сора ол джыл турады да, терезеден, мени да хапарым болмагъанлай, джандетли болсун, Байрам огъулу Хасан, Терезени директору, выставкагъа турады да, ол конзаводда ишлеб кетген эди да, хапарлы эди. Главкада затда ишлегенлерин таный эди да, алагъа базыб этген болур эди. Дебош деб бир аджирни ашырады дей Терезеден немеге, Москвагъа выставкагъа. А бир кюн къонгурау къагъылады. Алсам, Сылпагъарланы Магомет Терезеде главный коневод болуб туруб, артда аны да къоюб, завферма болуб къалгъан. Ол атланы бек сюйгенден, алайда юслерине сюелиб турургъа излеб, алай болуб къалгъан эди. Ол алыб кетген, кёрейим, аджирни ары. Ол айтады, выставкада алгъа унамайла, быллай порода джокъду деб, дейди да. Сора энди тамблагъа дери бир тёз. Ма бу Парфёновну телефонун да, анга да звонить эт, мен да сёлеширме дейме да. Парфёновгъа да звонить этеме. Парфёновну выпускниги эди, павильон коневодствону тамадасы. Анга да звонить этеме, Женя, былай-былай. Да джокъду, дейди. Сен ары бир ал, артда кёрюрбюз. Ары ал да кесинге бир сал дейме да. Ну, Парфёнов да айтады да, экибизни айтханыбызны этеди. Алады аджирни. Аджирни алады. А бир заманда Парфёнов звонить этеди манга. Айтхан эм да, джау къурама, сен Перинни джау этдинг кесинге. Энди биз а китабны хазыр этгенбиз, бешинчи томну. Анга къол салыргъа унамайды. Кел да нейтрализовать эт, дейди. Сора не этейим? Энди барыб извини дегенден пайда джокъ. Сора крайгъа звонить этеме. Бир курс джокъмуду? У, къалай джокъду, как раз курсу барды НИИ коневодствода. Барама дейсенг, путёвка берейик, дейле да. Хай дейме да, путёвка алама да, ары барама. Москвагъа келсем, гостиницада Кубаев Ёска деб барды, селекционер конзаводну, анга тюбеб къалама. Ол да ол курслагъа келиб. Алайда Терезени коневоду Токчуков Назби деб бар эди. Анга тюбеб къалама. Назби айтады, къайры курслагъа барлыкъсыз? Тамбла выставкада выводка барды, дейди да. Кеси къайры эсе да кетеди да къалады. Кубаев Ёска да, мен да барабыз выставкагъа. Ол начальник павильонагъа тюбейбиз, ол айтады: «Джашла, къарачай деб чыгъарылгъанлыкъ тюлме, мени инструкциямда джокъду аллай порода». «Сени инструкцияларынг эски болгъандыла, бу джангы восстановить этген», — деб кюрешеме. «Сизге мени джаулугъум джокъду, терслигим джокъду. Ну, мени мадарым джокъду. Единственный мой совет: председатель комиссии, зам начальника Главного управления коневодства СССР Борис Маркович, анга тюбе», — дегенин айтады да. Ол кюн аны да табалмайбыз. Экинчи кюн эртденбла баргъаныкъда, начальник павильонну кабинетинде Борис Маркович да, неме да сюелиб тура элле. Филатов. Эшитген эсенг да, ма аны атасы первый олимпийский чемпион по выездке болгъанды. Римский олимпиадада, ол Филатовну атасы, майор Сергей Филатов. Аны бла да таныш эм. Сора мени кёргенлей, Борис Маркович Злотин, неме деб барды, «Книга о лошади» деб, 1890 какого-то года издания. Артда 902 году переиздали, дагъыда бир-юч изданияны до революции ётген. Автору Урусовду. Только неме, ол орус, Урусов Сергей Петрович. Аны себебли меннге конникле князь деучен элле. Сора Борис Маркович айтады: «Князь Урусов», ол Урусов князь болгъанды да, Аны ючюн, «Князь Урусов, ты долго нас будешь мучить? То у тебя кабардинский, то у тебя карачаевский», — дейди. А Злотина бизни Азиядан таныгъан, анда Киргизияда ишлеп келген адам эди. Адам бизге бек иги эди. Алай айтханында айтама: «Борис Маркович, я вам обещаю, с сегодняшнего дня в нашем заводе только карачаевский», — дегенин айтама да. Ол да кюледи, мен да кюлебиз да. Сора айтады: «Хорошо, — дейди, — дебошну Къарачай деп иейик. Только къалгъанлагъа къатышма, былайда дауур этме». Анда конзаводдан Азарт деп бар эди ажир. Ол дебошдан онглу эди. И бир байтал да бар эди конзаводдан, англо-кабардинский деп жазылып, къагъыты, Азарт да кабардинский деп. Ала, ол англо-карачаевский байтал эди, ол да къарачай ажир эди. Аргамакны юзюгюнден керти онглу ажир эди. Ну, дебошну дедик да, дебошха хо дейле. Кюню-кюню къонакъ. Списокну бир бер дейме да, немеге, Филатовгъа, члены комиссии. 14 адам, аланы ичинде ол мени жауум. Барын аны кёргенлей, окъугъанлай, бир кесек халым тюрленеди. Парфёнов, сора Парфёновгъа звонить этеме, нек келмейсе? Да меннге приглашение келмеген. Тамам, деме, къолумда турады къагъыт, члены экспертной комиссии. Женгил жет бери дегенин айтама анга да. Ол да келеди. Ажирни чыгъарабыз. Аллында да къарагъанбыз, Магомет алып чыгъады да. Ол ариу адам, ол сагъатда биз башыбызны жууаргъа шампунь тапмай тура эдик. Шампунь бла жууп, хаман былай габушур да болуп, туякълары да алайыракъ болуп тура эди. Хаман ол кюн сайын жууп тургъан эди да. Алагъа къара крем алдыкъ, жагъ туякъларына дегенин айтабыз да. Крем да болушмады, неме, жангур жауду, балчыкъ болду да, чыгъардыла ажирни. Чыгъардыла да, 14-юсю да бары да бирден, Перин огъай демесе да, къол кётюрлюк тюлдю деп тура эдим. Ол да кётюрдю, бары да 14 адам, бары да за болдула да, неме, чемпион болду дебош. Аны эшитгенлей, Сылпагъар улу мазаллы адамды. Ёрге чынгады. Ол ёрге чынгагъанда дебош юч кере тёрт аягъын да бирден айырып жерден, ол да ёрге юч кере чынгады. Алайда миллет жыйылып тургъан, бары харс уруп, алай болдула. Асыры къууаннгандан болду. Анга дери бу переживать этип тургъаным болду. Башым тутады. Башым тутады. Ай, жашла, ёлеме дегенин айтама. Ма бюгюн да къыйналама. Ол адамлагъа барып сау болугъуз деп, аны этип кетмегениме. Башым тутады, жерге кирлик, къайры кирирге билмейме. Сора къайсы сес киреди, такси, такси дегенин айталла да, гостиницагъа алалла да кетелле мени. Так что дебошум алай болгъанды. Къагъалла жюрегимде чыпчыкъ учхан терек чакъгъа, жел сызгъыргъан, аяз къакъгъан, шыбырдагъан шорпакъгъа. Къагъалла жюрегимде кюн таякъла, тейри къылыч, зынгырдагъан къонгурау таууш, жарыкъ мурат, оюн, сагъыш. Къыркъалла жюрегимде терек сыннган кёк чартлагъа, кюрт юзюлген, къылны къыйгъан къынсыз къамаш кёк атыгъа. Къагъалла жюрегимде ашхы адам, халал къара, огъурлу сёз, татлы макъам, аллай жюрек берген да ана. Огъурлу сёз, татлы макъам, аллай жюрек берген да ана. Огъурлу сёз, татлы макъам, аллай жюрек берген да ана. Багъалы радиогъа тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Эсен къалыгъыз.